was the target of that arrest o. We see that Eke Hit and Onyeze Jesus wey they carry put there, na just to make the thing look like say na general arrest wey they wan do. If na general arrest, why you no see other native doctors there? Na Akwa be the main target, but they just add Eke Hit and make e no be like say na the Akwa wey dem target. Na that Akwa wey they wan humble. Eh? Now, tell me now, if this boy come out now, which face wey he wan carry dey convince people say him juju still dey work when e be say him freedom na begging he take get am? Na beggy beggy he take get him freedom. Tell me the face wey you wan carry convince clients say your juju dey work again. Igbo ndị ma na-ege m ntị, ama m na unu like that video unu nene, unu kachete that this young guy. Yes, this young guy, e nwere ihe okwu using Evangelist Ebuka Obi as a reference point. I know most of you would have seen that video, but I came across it today. Mgbe m check that video, oteghị aka e postulu ya. So I am posting it as a reference point so that ka m kọwaa before mmadụ asị, ee, na old video na mma mma akpọ gị repeat ya, mkpọ gị ihe, because I said it categorically. Mgbe m check mgbe o mere the video, oteghị aka, few weeks ago, but I'm just seeing it now. So m wee sị ka m were wee mee gịnị, wee kwuo okwu. Mgbe this guy pụtara bịa mee video maka Akwa Ọkụkọ 2 years ago, ebe 2 years ago or last year, ọ sịrị Akwa, try and leave Anambra State so that your legacy will remain. Mgbe ahụ we begin to question the authenticity of Akwa Ọkụkọ. Mgbe ahụ ka anyị nwee so many report about him, so many things. Na even these people kịta na-aba mba are also in support of Akwa Ọkụkọ. Ndị a na-asị ka Akwa Ọkụkọ pụta, how ha nwere book down the same people support Akwa mgbe Akwa na his group pịa one boy maka o need refund for ego emere ya. You cannot give that boy refund, then why sending people ka eje dehumanize ya, kpalie ya, melụọ ya, mee ya those things? Those people pụta, yes, I'm in support of say enye n'ihe ego, because ịgwọ ọgwụ is not in the lineage of ndị Igbo. Ọ bụrụ na the ọgwụ ga successfully, he will not come out and tell the world what he did. So say ya pụta a na-egosi ya Benz, na-egosi ya moto and good apartment and all those things, but that's not ihe anyị na-ekwu. So this guy wee gwa Akwa Ọkụkọ mgba rapụ Anambra, jee Asaba, jee Enugu, jee Port Harcourt, mee those things, mee gịnị n'ụlọ ebe ahụ. Kịta wee kwuo maka Ebuka Obi sị na if somebody can chọta gị from London to Enugu to Anambra, the person can also chọta gị from London to Asaba, from London to Port Harcourt. Then o wee sị nekwa Ebuka Obi na Ebuka Obi eme gịnị gịnị, achọkwa gị ibukọsị anything has to do with ministry a bụ n'ahịa na Igbo, and the people are coming. That is why ndị wee na-ekwu mgbe na Ebuka Obi nwee ihe yi him anointing. Ọ bụrụ mmadụ na-eyi relocate nwoke ndị mmadụ soro ya. That was why ndị mmadụ asị, what are these? They say, Bible, yes, these signs shall follow you. These signs, these signs, these signs. So if these signs does not follow you, that means that something is wrong with your calling, or you have to wait so that your time of announcing will come. Because you and I knows that Jesus waited for his own time until mgbe e mere ya baptism. Does it mean that he was not anointed all those while? Remember na mgbe o pere mpe, Bible sị na he was found in the temple teaching and learning from the scribe and asking them questions, which means na ọ ma ihe, some things ọ na-kwesịrị ịma at his young age. So this is man who was born filled with the Holy Spirit. So he does not need to be filled again with the Holy Spirit. It takes the Holy Spirit to announce him. Mgbe ahụ emere ya baptism, "This is my beloved son. This is my beloved son. Hear ye him, in whom I am well pleased." So ọ bụrụ na Akwa Ọkụkọ gere ntị mgbe this guy kwuru okwu a, he shouldn't have been in this situation. And the boy made reference to something very important. Ọ sị na Akwa Ọkụkọ bụ the target because na Akwa Ọkụkọ emego onwe ya na ọ bụrụ na ị eme tradition, ọ bụ gịnị bụ tradition? Na ọ bụrụ na ị agwọ ọgwụ asị dibịa, ị ma nwe those flashy flashy things. O wee jụọ how many dibịa nọ na there, nọ na that detention. Ọ sị na ihe meji ejide Eke Hit na ya onye ezi Jizọs ka ọ bụkwa na eji ha that na Akwa bụ the target. Na Akwa bụ the target. So achọrọ m ka unu gee ntị na this full video ka unu ghọta ihe ọ na-ekwu n'ụbọchị nke taa. Ekenekwa m unu, Igbo ndị ọma na-ege ntị, ka ọ dịkwanụ mgbe ọzọ. Kara as much as possible ka ị support ka ị subscribe to our channel and also like and comment to all our videos ka o wee nwee ike na-enweta more suggestion and more engagement. Ka ọ dịkwanụ. Shit talk say nobody fit go through wetin e pass through inside the stomach make the person no smell. Ebuka Obi wey dey relocate from Lagos to Imo State tell una say e no get sense. Una think say e mumu? Una know wetin e dey sense or wetin e don already see wey make am dey pack enter Imo State from Lagos? The same relocation wey I advise this boy call Akwa Okuko years ago, say make he relocate, leave Anambra State. E no go favour am again. This boy look me finish, eh? He look me finish, say, "Who be this one banshee wey dey talk?" He no gree even open my video, let alone listening to my advice years ago. Now, how far? The same relocating. No be Ebuka Obi dey do now. This world has a way of humbling people. If anybody tell this boy say years ago, say one day na begging wey people go dey beg for him freedom, you no go believe am. Because the kind money wey this boy touch at him age, if you tell am say something like this fit happen to am for this life, you no go believe am. You know say you get the kind money wey you go hold like this, eh? Hey, you guys, you go take guide. You go feel like say nothing fit sup again. If anything sup, you go settle, you go sort out. How much you wan carry sort out for this kind matter? Matter wey governor himself dey on top. How much you wan carry sort out? Everything no be sorting o. E no be sorting. You get the kind money wey you go get, eh? You go begin dey feel like say you are untouchable. Nothing fit happen. Money fit sort am. If anything sup, I go sort am. How much you wan carry sort for this matter now, Akwa? How much Akwa wan carry sort for this kind matter now? Now, if to say this boy listen to that my advice years ago, relocate go Enugu, Abia, or Imo, or even Ebonyi. Eh? Eh? You no see as Ebuka Obi relocate? Him follower follow am relocate. Person wey fit travel find you come Anambra go travel find you come Enugu, Abia. No be the same motor you go enter. Our people talk say, "Kama ife ifere ga-eme odogwu, ife ike mee." E better say people hear say they kidnap you or they shoot you, as a big man wey you be, than to say they lock you up. Na begging you dey beg make they release you. Person like you wey dey brag with juju, wey dey brag with spiritual power, people go quick understand that kind thing than to say they lock you up, they lock you up. People dey expect make you do something. Na begging people come dey beg. Una don protest finish, e no work. Una don beg online, e no work. Una carry am give Very Dark Man, e no work. Una carry am give Sowore. Sowore wan do him own now. After Sowore, e no go still work. Last last, na when Soludo like, e go release am. Ah? What kind of demeaning and degrading experience be that for somebody like that wey don reach the highest level of him career? Do you know what this thing will cost to this boy? Let me tell you the truth. Soludo no go fit release Akwa because Sowore dey talk. Na when Soludo like, e go release am. And me, I dey predict say na February next year. E wan lock am up for 1 year. Within that 1 year, e wan make people know say this boy no really get anything o. All those spiritual power wey you dey brag with, you know, e wan just humble the boy before the whole world. You know when person dey that time for secondary school wey be say you no dey hear word, you too dey talk, you too dey do big boy, all this, and one teacher go just say, "Oya, go outside there, do frog jump." You go dey do frog jump in front of everybody, including girls wey you dey toast. They go dey watch you. The teacher wan just humble you in front of all those girls and boys wey you dey form for that secondary school time. Na wetin they dey do this Akwa Okuko now. To humble am before the whole world. Tell the world say this boy no really get anything o. Na brag brag e dey brag. Wetin Soludo dey do? Soludo wan publicly give this boy. He publicly dey play cinema for all of us, the entire world to dey watch about this boy. E dey give the boy platform to prove say he get power. Na beggy beggy they dey beg. "Please release Akwa. Please release Akwa o." As if say na Akwa, only Akwa dey there. Make I tell una, Akwa was the target of that arrest o. We see that take a hit and Onyeze Jesus wey they carry put there, na just to make the thing look like say na general arrest wey they wan do. If na general arrest, why you no see other native doctors there? Na Akwa be the main target, but they just add Eke Hit and make e no be like say na the Akwa wey dem target. Na that Akwa wey they wan humble. Eh? Now, tell me now, if this boy come out now, which face wey he wan carry dey convince people say him juju still dey work? When e be say him freedom na begging he take get am. Na beggy beggy he take get him freedom. Tell me the face wey you wan carry convince clients say your juju dey work again. You see how person dey fall? How person dey rise from something, from nothing to something and back to nothing, almost to nothing. Because if you come out now, him career don end for the juju industry. All those things wey you dey do, hey, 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 so if you do am again, nobody go take am serious because you no even fit sort himself out from your own problem. Who you wan come save? You see the problem? These are the thing wey this boy for avoid. If to say you relocate like Ebuka Obi now, relocate to another state. Eh? People wey know you for Anambra go find you come. People wey dey find you dey come and go still find you come. Very simple thing. The boy no get foresight. Money blind him eye. And to make I tell una the real truth, eh? The only person wey I dey pity for this arrest na Onyeze Jesus and Eke Hit. Because Onyeze Jesus don suffer. After more than 3 months in kidnappers detention, he come still enter another problem, making it the guy don suffer. Now, if he come out now, where they wan start from? See the problem. Na Akwa put these two people into problem. Akwa, true true, him deserve wetin he dey get. I will tell you the truth. Na Akwa spoil native doctor and traditional belief for Southeast. Yes, because this boy make am look like say if you be native doctor practitioner, you no get many cars, you no get many hotels and many house, you no sabi the work wey you dey do. Na so our ancestors teach us. Now the boy go raise the bar so high, so tey if you no reach that level, people go dey look down on you as a native doctor. This thing come put pressure for many native doctor, but everybody wan level up by all means. Scam everywhere. They wan level up. Na that boy scatter. So he deserve wetin he dey get. He deserve am. I'm telling you the truth, he deserve am. Na that boy spoil the work for entire Southeast. Nobody again. If you see native doctor wey dey tell you the truth, you no go listen to am again. Because he no get car, he no get hotel. If to say sabi wetin he dey do, why the native doctor no build hotel? Why he no get many cars? This is how people now measure good native doctors or honest native doctor. Can you imagine? Na that boy spoil that work for Southeast. So he deserve wetin he dey get. If to say he relocate, these things for happen. And you wey dey always dey watch me, dey look down on me. You see wetin happen to the person wey advice? Anytime I give you advice, take am o. If you like, dey look down on me, say I no get followers. Na the same looking down wey this boy do me years ago. Say I no get followers, I no be big name. How far? You don dey, experience is a tough teacher. Is a very hard teacher. Me, I am the best teacher. Experience is not the best teacher. I am the best teacher. Why experience is the tough teacher? Learn from the best teacher, or you learn from the tough teacher. Check my name for Truecaller. Na me be Dumiri, the smartest guy in town. Be smart and street smart. Remember, na February I dey predict. Either February or January, na im dey go release that boy. Go write am somewhere. I dey predict say na 1 year Soludo wan lock am up, teach am lesson. Life has a way of humbling people.